FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, fó apoiu másimu ba PNTL, hodi asegura seguransa ba eleisaun parlamentár. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Seraul Falur Rate Laek informa, asegura seguransa ne'e misaun PNTL ho F-FDTL nian, tanba Timor-Leste ukun an tiha tinan 21 ona. Nune'e nia hato'o agradese ba nasaun hotu ne'ebé apoiu ona hodi Timor-Leste adere ona ba ASEAN, no sai mós observadór iha fórum hotu-hotu, ne'e katak Timor hatudu komportamentu ne'ebé di'ak. Misaun be PNTL, F-FDTL nian, ne'ebé ami asegura, PNTL ami asegura nafatin, apoiu nafatin, apoiu másimu. 100% ba apoiu ba seguransa polísia nian para bele stabil ka, ora ita atu ukun an kleur ona, atu ranga fali di'ak. Ema mundu barak apoia ita, ema mós halo investimentu ne'e, ita agradese ema buat ne'ebé di'ak, loos agradese ema fali be runguranga bibi. Berapa? Di'ak. I piór liután, ita agora tama ASEAN. Ita tama ASEAN, ita tama ona ASEAN, ita-nia envolvimentu komesa daudaun ona sai observadór iha fórum hotu-hotu, signifika ita tenke hatudu ita-nia komportamentu ne'ebé di'ak. Falur mós husu ba juventude sira atu partisipa ativu iha edukasaun formál. No nia observa joven sira hahú hatudu ona sira-nia matenek sivilizadu. Reportajen Celeste de Jesus, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.